Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors ce soir, on va voir un aperçu de la boîte à merveilles qui sera divisée en plusieurs parties. Alors la première partie, on va voir bien sûr le résumé du roman La boîte à merveilles du romancier marocain Ahmed Sfreoui. Alors regardez, alors la boîte à merveilles, bien sûr le roman autobiographique, de quoi on va parler? On va parler du récit de vie et du vécu quotidien. Yani le narrateur, il va nous parler d'Akshi li عاشو. Le récit, il va nous raconter, bien sûr, sa vie et du vécu quotidien. Quotidien, c'est-à-dire les choses qui se passent chaque jour. On va faire une description de Dar Chouafa. Le narrateur Sidi Mohamed va nous faire une description. يوصف لنا دار الشوافة. شكون ساكن فيها؟ شكون اللي كاين في الريد-شوسي؟ شنو تيدير؟ شكون اللي كاين في premier étage؟ شكون اللي كاين في deuxième étage؟ Après, bien sûr, la description et la relation entre les voisins. Alors, il va nous décrire et les relations entre Jiren. Bien sûr, le rez-de-chaussée, premier étage, deuxième étage, ou Jiren les Kenif Houma. Après ces descriptions, les descriptions des journées passées par l'enfant homicide. Il va nous décrire et les journées qu'il passe homicide, surtout le mardi, le jour de la récitation. Parce que le narrateur, l'homicide, il n'aimait pas beaucoup l'homicide quand il était petit. Pourquoi? Parce qu'il doit réviser, bien sûr, et apprendre le Coran. Alors aussi, il va nous parler des traditions et des rites marocains. Les traditions et des rites marocains, bien sûr, كاع العادات المغربية. داكشي علاش لا بواط ميرفي قريبة لينا. قريبة للعادات ديالنا لأن تتحكي داكشي اللي تنعيشو حنا كاملين. ولكن bien sûr, il ne faut pas oublier حنا تنهضرو على لو ماروك ديال 1952. La colonisation française, الحماية فوق الحماية. Alors parmi les traditions marocaines, bien sûr, les fêtes, les superstitions, المعتقدات كانت الأمية غالبة l'analphabétisme. Alors كانوا الناس يأمنوا بمعتقدات وسورتو وسمحوا لي هذه الكلمة العيالات الشعوذة والخرافة. Alors les visites au mausolée الأضرحة, le mariage et les baptêmes, baptême السبوع. Après bien sûr, quelques visites et découvertes des sanctuaires الأضرحة et les mausolées. لأننا تنهضروا على فاس بزاف ديال الأضرحة. Les voyants, الشوافة, le bain mort, الحمام اللي بحالو بحال المسيد. Alors notre narrateur détestait le مسيد et le bain mort. ما كانش يبغي le مسيد علاش؟ ما كانش يبغي le فقيه avec sa baguette du كوناسي اللي كان تيضربهم au hasard au pif. وما كانش يبغي لو بان مور لان كيف ما حنا كاملين كنا تنمشيو مع مواتنا للحمام ملي كنا صغار. هو ما كانش يبغي هاد الحمام لو بان مور اللي عطاه الوصف ديال لونفير شبهو بجهنم. Après, bien sûr, il va nous décrire les souks. Bien sûr, il va partir avec son père et sa mère faire des courses. Pour acheter des vêtements. Alors, la boîte à merveille aussi, on va parler du monde virtuel et solitaire de l'enfant. Le monde virtuel et solitaire de l'enfant. L'enfant, Sidi Mohamed se caractérise par trois choses. Alors, la première, c'est un enfant solitaire. Il vivait seul. C'est un enfant unique. بوحديته كان عنده والديه ما عندوش صحاب ديالو واخا لي كاماراد ديال مسيد كان تيحفظ معاهم ولكن il با نوي دي غولاسيون اميكال معاهم ما عندوش اصدقاء مع من يلعب حتى في الدار كاينه غير بنت وحده اللي هي زينب. alors c'est un enfant solitaire, c'est un enfant rêveur. Alors rêveur bien sûr il rêve toujours كانت عنده une boîte à merveille. alors ملي تيجبدها فيها دي زوبجي انودان عاديين تيلعب بيهم لان في هذيك ليبوك 1952 ما كانش البلاي ستيشن ما كانش البورتابل. الوغ كانوا ولاد المغاربه اللي ما عندهمش ساكن تيلعبوا باش ما كان كما لعبنا حنايا بالطرومبيه بالبي باي حاجه كانت عنده هو اون بواط اسمها لا بواط ميرفي فيها دي زوبجي انودان بحال دي كلو مسامر دي كادنا قفوله دي شين سنسله حوايج اللي هما بسيطه وتيتخيل بهم حوايج اللي هما كبار تيتخيل بهم دي شاطو دي برانس دي فرانسيس. Et les ennuis et les malheurs de la famille du narrateur. Les ennuis المشاكل اللي غادي تصيب العائله. alors من بين هاد المشاكل لا بيرت دو كابيتال. الاب غادي يمشي للسوق وغادي يطيح كاع الفلوس اللي كانوا في الحوزه ديالو غادي يطيحهم في السوق ما يبقى عنده والو.
الوغ من هنا غتبدا المشاكل. الوغ لا بواط ا ميرفاي ديكري هادشي كامل. سي بون جو ريبيت، سي ان récit de vie et de vécu quotidien. On va faire la description de Dash Wafa, la description et relations entre les voisins, la description des journées passées par l'enfant Oumsid, les traditions et les rites marocains, les fêtes, superstitions, visites, mariages, baptêmes, je répète baptême sbour, les visites et découvertes. Le narrateur, c'est une visite et aussi une découverte. Sanctuaires, les mausolées, voyants, bains morts, msid, souk. Le monde virtuel et solitaire de l'enfant. D'abord, Sidi Mohamed se caractérise par trois choses. C'est un enfant solitaire, عايش بوحديته وديما بوحديته. C'est un enfant rêveur qui عايش في الأحلام، أحلام اليقظة. Ou c'est un enfant faible physiquement que moralement. علاش faible physiquement؟ لأن la majorité des temps اللي غتقراو في les chapitres غتلقاو بأنه il tombe malade. وغنهضروا bien sûr على les ennuis et les malheurs de la famille du narrateur. ما بين les ennuis قلنا la perte du capital de son père. Le résumé de l'œuvre. Alors Ahmed Sfraoui ou Sidi Mohamed, c'est le même personnage, évoque son enfance passée à l'ancienne Médina de Fès. Évoque, il a parlé de quelque chose qui s'est passé. Évoque son enfance. Enfance, bien sûr, passée à l'ancienne Médina de Fès. Il menait une vie tranquille, auprès de sa mère, femme au foyer, et son père tisserand. Il a consacré une bonne partie du livre à parler des voisins. Le livre ديالو pour parler des voisins, des amis de la famille, de leurs habitudes, de leurs problèmes et de leur vie quotidienne. Et particulièrement de Lalla Aïcha. Je connais Lalla Aïcha, c'est la meilleure amie, c'est-à-dire الحميمة ديال الأم ديالو, de sa mère, qui a souffert à cause de son mari ingrat. كيفاش elle a souffert؟ تكرفصات وتعذبات مع راجلها. علاش ingrat؟ انغرا لان ما اعترفش ليها بالجميل، لان غتعاونو تيوقف على رجليه، ومنين غادي التجاره ديالو تخدم مزيان ويدور فلوس غادي يتزوج عليها بنت صغيره. داكشي علاش قلنا اكوز دو سون ماري انغرا. اذا انغرا التعريف ديالها qui ne manifeste aucune reconnaissance pour le bien qu'on lui a fait. Alors la vie de cet enfant de 6 ans fut troublée, غتبدل الحياه ديالو par la perte de la bourse de son capital. الاب ديالو غيطيح كاع الكابيتال ديالو في السوق. راكم عارفين العربيه تيكونوا لابسين واحد التشامير من التحت وتيلبسوا فوق منه الجلابه، وما بين التشامير والجلابه تيدير واحد الشكاره صغيره تيحط فيها الفلوس. هو ملي كان في السوق تقدا شي حاجه، الوغ منين جاي يدير الفلوس في داك السويق الصغير تيسحب ليه ضرب في السويق الصغير وهو طيحهم. وهذاك الفلوس اللي طاحوا ليه راهما الفلوس ديال الكراد المحل ديالو والفلوس ديال الخدام، ما بقى عنده والو. الوغ منين هو الاب ضيع الفلوس ديالو كاملين، واش غادي يمشي يطلب؟ غيعطيه شي واحد، غيمشي يشحت. كيس كي دوا فيغ؟ يدوا الي شيرشي لو طرافاي، خصو يمشي يقلب على خدمه. كون كانت عنده شي حاجه غادي يبيعها، ما عنده والو. راه الناس تنقول المغرب ديال 1952 الناس دراوش ما عنده والو. الوغ شنو خصو يدير؟ خصو يقلب على خدمه. اذا خصو يقلب على خدمه بيان سور غادي يخرج على فاس. يا بيان سور حنا عارفين لو رول ديال اللي تيلعب الاب، لو بير دو فامي، لان كل واحد في لا فامي تيلعب واحد الدور كبير. باغ اكزومبل لا مامون سي لو سامبول دو لا طوندريس اي دو لامور، هي رمز ديال الحب وديال الحنان. بينما الاب راه هو الرمز ديال لا سيكوريتي. يعني ملي تيكون لو مونك ديال الاب تيخلي واحد ثقب كبير في الحياه ديال الاطفال، حتى الام، ولكن الاب عنده واحد الدور كبير. غنعطيكم مثال باش تفهموا. باغ اكزومبل الامراه اللي تتكون مطلقه ولا ميت ليها الراجل تتولي خصها تلعب دو رول. لو رول ديال الاب تكون قاصحه مع الوليدات و ميم طون تكون حنينه معاهم. لان علاش؟ لان الاب مشى اللي هو لا سيكوريتي. الوغ هنا la vie de cet enfant de 6 ans fut troublée par la perte de la bourse de son père, une bourse qui contenait tout son capital. مشى ليه رزقو كامل. Ce qui obligea, poussa le père de la famille à aller chercher du travail dans les champs. مشى يخدم في حصاد pour pouvoir rembourser sa perte. باش يلا يجمع الفلوس شويه باش يوقف على رجله. Pendant son absence, ملي ما كانش هو، la mère et l'enfant visitaient quotidiennement les mausolées pour demander au saint. كانوا تيمشيو الوليد والام ديالو تيمشيو معتقدات ديال الناس ديال ديك الوقت
تيمشيو الاضرحه وتيطلبوا من السيد يا ربي ترجع لنا الراجل سان اي سوف بخير وعلى خير. pour demander au saint اللي هو ولي صالح de leur rendre leur père sain et sauf يرجع لها راجلها بخير وعلى خير. leur vœu fut exaucé، داكشي اللي طلبو تحقق comme par hasard، يعني بقدرة قادر. un mois après، شهر من بعد، après le départ du père. ensuite les choses s'arrangèrent والامور بدات تتقاد petit à petit. au milieu de tous ces événements، ما بين هاد الاحداث، la boîte à merveille que possédait Sidi Mohamed jouait un rôle très important. elle lui représentait un véritable réconfort. يعني كانت هاد لابواط ميرفاي ملي تيحلها وتيلعب بها صافي تتنفس عليه شويه وتتفرحو. un véritable réconfort quand il avait des ennuis، ملي كانوا عنده المشاكل. c'était un synonyme d'accès à son propre monde، au monde fabuleux d'un enfant. هذاك هو لو موند ديالو. انا ديما تنقول لي زيتيديون حنا كاملين عايشين في واحد المجتمع، عايشين في واحد العالم، ولكن خاصك تكري واحد العالم باراليل. كيفاش باراليل؟ موازي، دير فيه الحوايج اللي تيعجبوك. بحال دابا عزيز عليك تلعب كره، لعب اخويا كره. عزيز عليك اختي ترسمي، رسمي. عزيز عليك تصنتي الموسيقى، تصنتي الموسيقى. ما تضحيش بشي حاجه اللي تتعجبك من اجل العالم اللي تنعيشو فيه دابا. بحالاش؟ بحال دابا واحد السيد ولا واحد السيده تيتزوجوا، الوغ ملي تيتزوجوا تيضحيو بزاف ديال الحوايج كانوا تيديروهم ملي كانوا سيليباتير. بحال دابا كان تيلعب كره مع الاصدقاء ديالو، كان تيخرج مع الاصدقاء ديالو، ولا كان تيصنت الموسيقى. ما بين ليلة وضحاها تيبغي يولي راجل معقول، ولا هي تتبغي. راه معقول كاين، متفقين، ولكن ما تضحيش الحوايج اللي كانوا كي تو بروكور لو بليزير، كانوا تيفرحوك، لان هادوك هما المتنفس ديالك. اذا بالنسبه لسيدي محمد هنايا المتنفس ديالو هو لا بواطه ميرفاي. سي بون. الوغ افون لي ليكتور، لو باغاتكست. نشوفوا هاد لو باغاتكست ديالنا. كيس كان باغاتكست؟ Alors le paratexte est l'ensemble des éléments entourant un texte. Il est شفنا la boîte à merveille القصة et qui fournissent une série d'informations. يعني الصفحة الأولى sa principale fonction est d'éclairer le lecteur à propos de la situation historique. يعني لقيت وقتاش la biographie de l'auteur، حياة الكاتب، et l'appartenance à un genre littéraire. يعني لاش تنتمي هذه الكتابة. Alors il est شفنا la boîte à merveille. Que peut révéler le paratexte de l'œuvre؟ هذه la page du titre. فيها la boîte à merveille Ahmed Sfraoui، c'est un roman. Alors فيها des éléments textuels et des éléments picturaux. هاد la page فيها des éléments sous forme d'un texte وفيها des éléments sous forme d'une photo. Alors شنو كاين في les éléments textuels؟ عندنا le nom de l'auteur هو أحمد السفريوي، sûrement origine arabe. Le titre هو la boîte à merveille، c'est une phrase nominale ما فيهاش un verbe. Ou la désignation du genre, c'est un roman، un long récit littéraire. شنو هو un récit؟ récit هو شي حاجة سردية. كيفاش سردية؟ يعني تيحكيها لينا واحد لوتور، هو لو ريسي. شنو تيستعمل فيها؟ تيستعمل فيها لو برونون جو الا كان تيهضر على راسو، و تيستعمل فيها لو برونون نو الا كان تيهضر باغ اكزومبل على لي زامي ديالو ولا على لا فامي ديالو. بلوس لي برونون بوسيسيف. لي برونون بوسيسيف بحال تيستعمل مون، ما، مي. الوغ نشوفو دو لي زيليمون بيكتورال. هاد ليماج، شنو في هاد ليماج؟ تنشوفو واحد زنقة ضيقة قديمة، واحد الباب محلول، واحد جوج ديال العيالات لابسين الحيك ولكن عاطين بالظهر ديالهم واحد الوليد صغير اللي عاطي بالفيزاج ديالو. اذا اول حاجه نقدروا غير من هاد لا فوتو نقدر نحللوا لا فوتو سيرمون هاد الوليد اللي هو صغير هو لو بيرسوناج برينسيپال ديال ليستوار ديالنا، لان كون ما كانش غادي حتى هو غادي يكون عاطينا ظهرو، ولا ما غاديش يكونوا مبينوا لنا بحال هاد جوج عيالات اللي عاطين الظهر ديالهم. اذا لو كادر سباسيال هي ruelle زنقه dans une médina. Les personnages كاينين deux femmes vues de dos et vêtues de حيك blanc، وعندنا un enfant pris de face et vêtu d'une djellaba blanche et accoudé à une porte حدا واحد الباب صغيره. L'enfant est rajouté à la photo initiale. Alors l'hypothèse de lecture, c'est un roman. هاد من هذيك التصويره نقدر نقول que c'est un roman autobiographique. كيفاش autobiographique؟ لحقاش كاين الفرق ما بين لا بيوغرافي والاوتوبيوغرافي. الوغ لا بيوغرافي هي تنكتب على الحياه ديال شي سيليبريتي، شي واحد مشهور، ولوطوبيوغرافي هي تنكتب على الحياه ديالي انا.
Alors هنا c'est un roman autobiographique dont le personnage central est un enfant. L'action se déroule dans une médina maghrébine, médina maghrébiya. La quatrième de couverture. Le texte est écrit à la première personne, yani le jeu, le mot ma ou la mais, yani c'est un récit, avec des verbes d'action au passé simple, بحال retomba, me senti, sorti, vidé. إلى الخلاصة ديالنا. Il s'agit donc d'un texte narratif écrit à la première personne. C'est un texte autobiographique. Alors, نشرحوا d'abord qu'est-ce que ça veut dire une autobiographie. Alors, l'autobiographie تتكون من ثلاثة كلمات. لوتو هي باغ سوا، شي حاجة غنديرها راسي. بيو اللي تتعني لينا في، وغرافي ليكريتور إلا جمعناها كاملة غتعطينا écrire sur soi. Qu'est-ce que ça veut dire écrire sur soi? Raconter sa propre vie. L'autobiographie est un récit où l'auteur raconte une partie de sa vie. Il est lui-même narrateur et personnage central de son œuvre. L'autobiographie est un récit où l'auteur raconte une partie de sa vie. Il est lui-même narrateur et personnage central de son œuvre. Alors, je pense que tout le monde a bien compris. C'est la première partie. La deuxième partie. Alors, je vous invite à vous abonner sur la chaîne باش تشجعونا ان شاء الله ونزيدوا، لان هذا الشيء اللي تنديرو سي بور فو. Alors, abonnez-vous à la chaîne, partagez et vous pouvez laisser des commentaires. Merci et à la prochaine séance.